Nilhah a hung sikul kikhen a inlang kahin jot teng le, kapa hi lamlen a ju ana kham in ana lu jin. Kaloi hon kapa umchan chu ave uvin anuisat, anuisat jing uvin. Ken jong ama hi kapa hi tia kaloi hon ahin het diu kajahcha val in, hedoh kha kha uvinte katin, ken jong kaloi hon nuisat bang bou chu kanuisat jin ahi. Ahivang kalungthim a kap kap jin ahi. Bou jong ne. Pa khat hijeh a chaten kapa ahi tia loi gol lah a seidoh ngam lou. Ama khu kapa ahi ti min hin hekha khante tia chate tijatna. Hiche tabang miho, hitabang miho ham? Ju don ju kham ho. Hiche hi bou jong ne um tai. Chate a dinga jong vangset um tai. Hiti ahi jeh chun ka inkote, ju don jeh a chate mi lah a loi gol lah a jachat a um kha ding mipa nahi. Gel u hite. Bible hi vena hile ju le thao bu kiti hi ahoudoh thei poi. Khamna thei a Lot chu miching ahi poi. Lot kitipa in achate ni toh jonthan hoi ana bol. Ipi jeh a, aju kham jeh chu. Abana Nebuchadnezzar lengpa, alenggam ana kichai. Ipi jeh a, aju kham jeh. Belshazzar lengpa gamsa bangin hinkho ana mangin, ipi jeh a, aju kham jeh. Nabal kitipa jong chu kungbul bangin akitung den in, akam den in athi tai. Ipi jeh a, aju kham jeh. New Testament i vet kit na hile, jukham kiti hi gotmun che ding ho melchihna ahi ti kit in. Galatia bung 5 sung i vet kit na hile, jukham kiti hi tahsa mi ho melchihna ahi ti kit. Hiche ho jouse hi i vet na hile, ju kiti hi Christian khat na dinga melma ahi got ahi. Family a dinga jong melma lentah ahi ti hi kasei nom ahi. Hiche jeh chun nachate hi ju don dinga nadei louva le nangin jong ju don hih in, kisutheng ute kati. Nahon ju nadon uve kati gunsetna chu ahipoi na. Kati louna jong hidih lou. Abana beri sei kit ute. Beri khaini. Beri khaini kiti jong Pathen Bible in ajah nom poi. Hoilai a kisun ham nati mai thei. Hoilai beri chem hin ti kisun a. Hoilai khaini ne hin mum hin ti kisun ham nati mai thei. Leviticus bung 10 chang 9 na khu sim le chun, ju hihen lang khamna thei dang dang hijongle don hih hih. Achuti louva le nathi lo teitei. Khamna thei ho lah a hi ju kiti hi insung luchang ahi. Abana beri kiti jong khamna thei ahi. Achem ho dinga vang chu angon soh ahi tah jeh chun ipi jong kham hih nauvin. Ahivanga achem khalou ho chun khatvei chem ma le ilungvai ahi. Khaini jong chuti ma ahi. Raja talab jong chuti ma ahi. Hiche ho jouse hi khamna thei adang dang ati lah a chu jao ahi tai. Hiche ho bol hih, don hih, ne hih, ati. Isaiah bung 55 chang 2 na vet kit na hile, ibola oiva nathei hilou hel a chu nasum u nasuhmang u ham? Kasei hi lunglut tah in ngai u. Apha apha neuvin. Apha apha neu. Ahile, beri kheini Raja Talab na neh chu, aphai tan. Hoitah ka vetto sel a aphai ti kahet jeh a kabol ahi ti sese na comment to. Apha poi ti hena sasa i bol na. Hichu chu dihlou. Bible in apha pha neh uvin. Aphalou kiti chu neh hih uvin. Lhagao sohchat le sohchat lou chu achom in koi tam. Christian te thenna toh kitoh lou. Tahsa dinga jong phalou. Asem ho jeng in apachat lou chu. Beri le kheini hin semdoh company ho hin. Aphai tah a sem lou. Hiche jong hi thil kidang. Achunga khu notice, warning. Smoking cigarette is injurious to health. Chewing tobacco is injurious to health. Beri chem hi tahsa suse. Kheini mom hi tahsa suse ahi. Ati uva chunga aphat lou nu toh sukha uva ju. Asem ho jeng in apachat lou chu. Aju toh sese toh kop chu. Chi. Koiham a thil ju sese aju lele. Ya kham a. I lhangdunga enkam kopi ju ho jong khu gadon tang sese hi be. Hung hung kia hung kichu. Thinglhanga bong e la a kitu ahi, ni kihon le jot thet ahi, hung kichu. Koiham, kopi enkam ju a. Khete ho kia hi hal enkam ahi, i kihon le doi phen phun ahi, hung kichu, hung kichu. Koima chan a thil ju sese a, asese ta ju ta kop um lou. Ahivang beri le kheini sem hon asese ta ju ta kop uva. Eiho Christian Pathen chate kahi ti ho. Mi mu kha lou i bahsa uva, thilha te toh kop u i bah jing hi kidang kasa. Ngaito le, pate. Tunin nangin nabol pa hi, nachep pa hi, namom pa hi, nachaten hin bol le, nakipah nading. Nang ding seh seh gel u. I chateu ding gel u. Hia chu nachate bol dinga nadei louva le nang jong bol hih in kisutheng u ti. A Pathen thu hi angai a, i ngai uva, hetna i het nauva, i hinkho kikhel lou le ja pang dem. Pathen thu hi i hinkho kikhel sah te. Hutia phamong in atia ngah lou beh ding nati ahi ahile. Insung maicham a, phatecha nachate koma sei. Boi, chate ho. Napa keima. Ju hi henlang beri kheini Raja Talab jongle. Kahin neh a, kahin chem a. Anop dan, aphat dan hoitah a kahet ahi. Ta mi ni jan sei uva kinga talou ding ka. Genthei lheh jongleu, neilen lheh jongleu, chate ki-engbol in kipatep u. Hahsa lheh jongleu nanu napan kihol in tin chibeh neo te tiuvin na. Maicham a jong phaten nachate tilkhou. Ahi chu nasei lou diu ahile nahon jong na kisutheng u. Shortcut adang. Hiche kasei hi nahon le ka engsetna, ka thangsetna thu jong. Nomo sei. Pathen in sei dinga eipeh message khat ahi jeh a chu. Seilou thei a kakigel lou jeh a kasei thu ahi. Tahsa dinga melma ahi, insunga dinga melma ahi, khosunga dinga melma ahi. Chingdai kholinte hi alen a pat aneo chan gei ju don aum pouvin. Beri khaini ne aum pouvin. Raja talap ne jong aum pouve kiti henlang hile, Kuki nam pumpi a dinga record na hi ding chu. Iti ding ta. Mi ikhel. Chule hitabang themna pa chu inei teng le, Pathen in phatthei eiboh ding. Ven, Jacob le insung mite jong Pathen in phatthei chu iti phat na hin boh em itile, amaho insunga gamdang mite indoi seldoi, athenglou phalou jouse asuhtheng uva, Bethel a maicham asem phat uva, Pathen phatthei aboh ahi. Hibang ngeiya chu tunia jong eihon insung uva, chaten avetjui dinga phalou, neh le chah thenglou ho jouse ikisuhtheng uva, thenna Pakai toh hinkho iman khom teng uva, Pathen phatthei boh chan diu ahi. Kei imacha kahipoi tin lungneo hih. Amavang Pathen deilou hinkho naman a vang le lungneo in, kisong lel in. Ajeh chu phattheibohna chan lou ding, gaosapna chan ding. Pathen in, Pathen deiya hinkho naman a nakisuhtheng a, thenna hinkho nanei louva lungneo. Kei mi lah mi vaicha kahi tin jong kigel neo. Ajeh chu mi vaicha pen tah jong chu Pathen mi haosa pen a tun thei ahi. Lekha them lou pen tah jong chu Pathen lekha them pen a atun thei ahi. Chaga meithai jong chu Pathen in mi loupi tah alut thei. Esther kiti nu jong chu nao chaga ahi bou. Nu neilou, pa neilou ahi. Ahivang Pathen in lengmun a tousah chu. Lengnu, Persia lengnu a. Hia chu kichat um pen tah le lungneona pen tah chu ipi? Pathen deilouva hinkho man, hichepa vang hi lungneo pi. Kamasang vang hi avah poi ti kihet ding. Hichu. Hia chu, hitobang, neh le chah thenglou a kona kisuhtheng. New Testament ivet na le First Corinth bung 10 chang 31 na chu ipi asei? Hijeh chun naneh u jongle nadon u jongle Pathen loupina ding jengin bol un. Christian te hi ineh chah uva jong Pathen loupina kiphong. Beri chek ho lah a, beri khu lah a Pathen loupina namu kha uva. Khat te ho, hichepa beri khu lah a khun Pathen loupina kamu e, ti naja kha uva. Kija khalou. Abang loi tohna hin nei kit. Ipi chu ho hi kisei sei ding. Beri khu lah a cheng theilou Lhagao Theng chu ipi phachom ding ham ti loi. Aigijang homa. Joint Conference abol. KCC, KBC, CHTA, aum kham kham khun Joint Conference abol. Achea chu thusei a hin khun kaga che. Tunia ka topic pa hi thenna thu hi kasei. Kasei laitah hi haosa honsen kisim kai. Holung langa tou khat. Hung ding dan tara khat ahi. Oya, ai. Ipi ham o haosa pu. Ahithei le jamum jathu ho hi beri ho seisei dang tau ti. Aphalou mong ahile ipi ho tan Pathen nikho tha liu liu in sem hih in ti. Ken jong, Haosapu, Pathen thilsem jouse mihem a dinga pha hi soh kei ding le, lhakhai lam khosan in la naji nachate toh lupna nanei tauvo, kati le ama jong thipchan a ol a tou lha chu. Ahile chung ma hi nupi khat hung kiphetsah kei khat. Ahi pu, ken na tulai tah hi beri chep ngahna dinga training kabol khoh lai tah hi. Enu iti nabol a? Na, tuni le hin jan khat kache. Jing le kangol. Thai ni le kachep kit. Thai kit le kangol kit. Enu nang training bol hi achai ti umlou training. Ani he. Beri chep ngahna dinga training bol ngai lou. Hei ni mong ngahna dinga training ngai lou. Judon ngahna dinga training bol ngai lou. Ingah le kichai lou. La jong nalah da, namu ta jong nasuhto da beh ahile, ju glass hung leng in tin namu a hung kipu. Beri jong hung leng in tin namu a hung kipu. Ei ha, beri ni le. Min ha jom thim hi hua kive ji ta chu iti bai jo di. Ki control kiti hi, hiva chu mencha. Leiset chunga mi lolhing kiti ho hi, itobang mi ho ham alolhing ho hi, ti research abol uva finding chu. Leiset chunga mi len mi lal mi lolhing kiti jouse, ama le ama ki control jou ahi. Na Christian hinkhoa jong Christian lolhing, Christian pilhing nahi nom ahile, nang le nang thil phalou ho a kona na ki control ngai ahi. Ka ki control ngai ahi. Ki control na umlouva, mi lolhing hi ding kiti vang chu vana ga ahi. Hia chu Proverb bung 16 chang 32 hung khui ve na hile, mi thahat sangin mi lungnem aphajo. Alungthim a thu thua nunsah jou pa chu khopi khat gal a jouva kilah pa sangin aphajo. Ki control kiti pa. Athu a thu. Ki control na pang louvin mi lolhing akiti thei. So, i ki control nom louva ahile, ipi kibol da ding? Men thei men vai kisuh lou ding ahi chu. Keima experience a jong kahet ahi. Kaneo a pat ju ne kahi. Kanu le kapa beri chep ahi. Ahivang Christian kahung hi phat in, kanu le kapa neh le chah ho kave. Thilpha ahipoi ti kahet ahi. Hia chu beri chep vang kachep lou. Khaini aneh uva kaneh lou. Dumom amom uva kamom lou. Sikul kahung kai jin, loi le gol hoa kona lhepna hung kit in, beri chep dingin ijol uvin, free in beri packet khat free in eichoh peh un. Kanui gep ma kapai. Cinema ve dingin eijol uvin, hiche vang chu kaga che. Ahivangin loi le gol khat hina thu kanel nom lou jeh a kache ahi, lungthim nei a kache. Cinema ticket kah jong chu meimei a hah lou chu. Sole tiu khat chu. Ahe jong um na tau chu. Dharmendra le Hema Malini ati nu kiche. Kaloipa Ngamjamang didi chu Hema Malini angaidan chu. Khat nun le hepa. Cinema a vet chu chuti ngaidan a en angon le chu. Sangjam cinema hall Churachandpur a. Ai, leitol chu jana to mi dim ji chu. Chuchea galutna ticket gakah chu mei mei a ha. Kavetna hile kithu chu kaloi. Mi khat pa hi mi lubum a hi avaiphei a jang uva khuti sot. Kei bol dan dan. Akhuti sot phei, khuti sot phei uva, kua sot. Aman jong, koi eng bol ngai ta ko chu sot le. Hita hin ne, ta hin ne le lai hi akisot bou. Kalungdam ta. Ahivang ma kitai a kitai hi chu. Kan kah da theu theu ni. Akhotna kum kum a chu cinema ka ti. Kei amani kikah a chu ka to. Ka kimut sa, ka masang khum a hi, bench a ka kingai a, ka vet lou. Langa pan ka che tin hin khiu jat jin. Langa pan tin hin khiu jat jin. Pamai a sa ran chu. Kei jong, hahdoh lel kei banga khu ka ma ka ga vet. Chomkhat ka vetna ka nu imut, ka kimut sa ki. Ni vei eipui lha. Ticket jong sum jong ka nei hi ka ti jong, kei nin toh nange ti ki. Thum vei lhinna hi pui lha. Ka bol ki. Ali le nga vang chu i don hon ta lou. Sum liu sa na he. Ka ki control chu. A kilunglut doh ahi chun, addict kilha thei e. Hia chu ka kichih thei. Abana ka loipa, Khatkopao kiti ka nu. Nungah a lik dan chu kidang kit. Ngo, bai. Nungah ka het te. Class 9 ka sim kum. Pap ahung kilha le, class 8 nungah ho chu mi Paite, Lusei, Hmar nungah dimset. Ahi chu chu ka dai hiti ka he hiti ti. Nikhat hi anung ka jui chu. Anung ka jui ahile, songchang neo khat hihen la. Avet vet na ding pin khat aga khuti se. Class 8. Kei ama bol bol chu ka bol songchang khat ka la. Nungah khat ka ga se le. Alei doh khum. Amit che pen. Oh, chita ti ja cha no me ka ti. Mingol, akipen ta chu ta chu. Iga tilkhou ki. Ai. Ajing a ka che kit le, atahbeh chu, asei chu dih tho chu. Kahung kihou thei pen pen chu. Kei ka senu toh. Kahung kihou thei, ama senu toh. Ai le. Kahung kihou thei vang lah pa chu numeinu cinema ve a tip kit. Kati jat dan dan chu, nungah toh cinema ve a che. Thi toh kibanga ka gel chu. Kei sum ka nei e cinema ve. Ahi chinu jong chu mi jong engbol ngai ta chu. Koi engbol ngai ta, ken pudoh na hin ti kit na la. Pang chani suti hin tin ka ti. Ahi chuni a chu iga vet te ta, kei a heng i kati ta chu mi a sum kisan pudoh in ati. Thangjam cinema hall mai a hotel a kei ni sun ma, kei la che ta lou. Ningthou kani a sikul lhun di chu ka gel, ka kikhuto kit. Mi bol cha di chu ka het kei kit. Ya, kiphalam sasa, kicha sasa, ka che. Su, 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 e ta, ka che. Gel mai na nga chu. As, apel ji lam ta lou. Pa, jong hu i huai. Ano, cha bet mai. Kei jong chang khat jong ka don. Kikhen thei phot phot le pha hi. Hichea pat na chu aman nungvet talou, kei jong nungvet talou. Chu jong hi kibol sona, kijohsah le phalou ding ta, thina muna kilhung ding kahet phat na chu. Chea kona chu, akicontrol kit na. Numei mong mong chu hel talou. Hitia chu hung kicontrol na, lekha hung kisim a. Tunia hi, na masang uva hung ding thei kahi. Hiche kicontrol na pa chu umlou hile, loi le gol a kona jong setna a lamvai thei kahi. Numei a kona jong setna a lhalhum thei kahi. Kicontrol kiti thupi. Tunin jong, ju hen lang beri khaini jongle, nadu tapouve, ngat tauvin ti thu ahipoi pate. Hah lheh jeng hen lang hijongle kicontrol. Mi lolhing, mi phalolhing nahi nom le kati. Hitia chu nabol uva ahile, aga hoi teitei. Chate a dinga exemplary pa. Vetjui thei pa ihiu angai jin ahi. Lot chu ve tang. Anom lam lama ji achate apui chu. Pakai vantil in, najinu le nachate ni puiyin lang thinglhang lama jampi. Amani ipi asei. Pute ni ve tem lhon e. Vantil teni chu khumu lou vahsah. Ve tem lhon e. Hiche lai khu. Zoar khopi chu. Alampi jong anom in. Nai jong anai. Hiva khun ijam sa. Thinglhang lam vang. Jam jou poi ati chu. Chuti ahile chu jong chu nanop peh nge kintan che lou uvin. Lampi a vang hung kinuhei lou ve. Ama deina lam tah ajinu le chate ni. Result ipi soh am. Lampi a ajinu kinuhei a chikhom soh ta. Athi le memorial stone kitun kitoh chet. Aji ngai ta cha. Ka experience ka lo kin. Pa khat na dinga hapin ta hi ji thi hi hin. Ain neipi ngai ta chan ta chu. Anom lam lama aji acha pui jia, a result a ga, atoh ga kimu chu. Zoar khopi lhung ta, min jam in, thinglhang a jam in ati pet na jam lou. Mi chavei, mi dudah lou. Min asei lou phat na thinglhang langa che kit le chate ni apui a. Koimacha umlouna songko khat na chate ni aga chenpi chu. Lot kiti pa hi athu kasei le kei kalunghang a. Um pou hen lang hile. Jong ho va ho ding ka. Ipi kibolna ham. Achate ni kihou ta chu la. Mihem ngaina eini chunga kel ding pasal dang um tapoi kiti lhon ta chu la. Hiche ni pau hi, ahi bai lou de. Ju don khamsa te. Ama konin chi khai ta te kiti lhon. Ju ahung kham phat na aunu na ga lopi. Ipi abol lhon ham kihe talou. Nao ahin ho. Ahung pen le Moab kiti pa chu. Ajing nilhah naonu chi aga lup ki, aga lup khompi ki. Nao ahin ho. Chapa khat anei, Ammon kiti pa chu naonu cha ahi kit chu. Tunia hi Ammon mite le Moab mite hi Pathen mitmu dinga nam chavei, nam thenglou hita chu. Nehemiah in Jerusalem kulpi asah laiya chu Moab numei, Ammon numei ho kichenpi jeh uva Nehemiah lunghang. Pasal ho jangsam kabot chai. Aji achateu koma bon a dasah. Hichea akida numei ho chu koi chilha. Lot in achate ni ahin, toh ahin acha, achilha. Ve, a inneipi acha, achate ni acha, agam leiset acha, aban kit a, a Pathen mi hina acha ahi. Pa lolhing hilou. Pa lah a jong, pa se e. Pa jong hitam ahi chu. Pa se loi min ti. Pa chop loi min ti. Pa tal ngam min ti. Pa sen. Pa pah min ti. Pa lhu. Pa hi cheh cheh vanga dei um pen chu pa pah ahi chu. Lot chu pa se. Hichun tunin eihon igel ding chu pa se te pa pah hi. Chate a dinga phattheiboh channa mipa. Chate a dinga phattheiboh konna mipa hiute. Hiche na dinga chun chate vetui thei kon ute. Ti Pakai mina katin nom ahi. Shortcut um. Hoina che tang u. Hiche hi Joel khojotna lampi. Boi, hung, hoina kai che u te, ti thinglhang jotna lampi. Nang na jao ta chu, hung un, hoina kai che u te kiti nang lamkai. Hilou ham. Boi, hung un maicham sem. Eiho jao, eiho lamkai, chate pui diu hi, Pathen in mopohna eipeh u ahi, ti hi kasei nom e. Hiche a chu, chate vetjui thei a hinkho inei u ngai ji. Number 1. Ani channa kit a Matthew bung 18 chang 14 na hi ven a. Ipi asei. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche neocha ho lah a khat tou amanthah ding hi, vana um napau lunglang ahipoi, ati. Hichu ipi tina ham itile pate hon chate hi huhhingna hung sunga puilut ngai ding. Hiche mopohna jong hi pate koma ahi. Aneocha ho lah a khat tou amanthah ding jong hi vana um napau lunglang ahipoi. Insung mipa khat, common room a hin vote tax khat akikhai. Hiche insung mite hi nikhat le hung kihol mo ding ahi, ti khat akitai. Kholai leng ho, ipi nasei nam chu. Ajeh chu kei jong Christa huhhingna nei kahi. Kaji jong huhhingna nei. Kachate jong huhhingna nei. Rapture nikho teng le kei le kaji kachate kabonchauva meikong a toltou a kaum ding. Pakai lamto a kache ding ahi. Hiche niteng chule pengthah lou vannoi leiset a kidalha ho chun kei insung hi hin hol mo ding ahi. Hichu kasei, ati nahi ti chu. Ahile pate ho, hiche vote tax chu, nang insunga kikhai ding hile nakikhai ding ahi. Nakhai ngam nadi ve. Pa tamtah hi, hiche khai ngam chu umlou ding. Ajeh chu najinu pengthah a pengthah lou ham nahet lou. Nachate pengthah ham pengthah ham lou nahet lou. Achuti le chu iti nakhai ding. Kei vang kakhai ngam tai tin naman lungset tah in nakhang tu. Umlou na. Thil khoh chu. Ven, khosung khat na golvah um teng le, nehkhom um teng le, minu mipa ten ichateu hi an nehna lah chu jao hinam tia imitsi uva ichin lou. An kho khat seh seh neh lou jong chu ivou jong u na hi ham. Achuti ahile, tonsotna, ahinna dingu, Van gol vah na enkol nelouva ichateu um kha ding hi. Ibola idihmu damlou ham? Ibola igou jong u nalou ham? Noah in hiche ahe in, aji achate huhhinga umna dingin kong kisui. Twisang ahung let phat in, midangte lungdong le kicha pen lai kah lai jin. Ama le aji achate moute vang twisang alet chan nom asa diu, asa diu, asa diu, asa diu. Noah in kong kisui uvin ati lai toh nopna nei. Vo Noah mingolpa, hibang nichang sena go ju ding ahi ti nati. Mingol. Evangelist khat didi chun asei ahi. Aeng, ataimo behseh. Kong sunga chun eh aga tha ve ti. Kong sunga eh adim phat. Noah in alona ji ahe tai. Khosunga vohcha aga kouvin aneh. Israel ten hiche hi chun tuchan geiyin vohsa ngol lou ve. Kilom tho. Twisang ahung let phat na, Noah tohna nanei mi pate hon ipi asei uva. Noah, kot nei hon un, kot nei hon un tin kot akit tai. Noah in ipi adonbut nam, Pathen in kot akhah ta. Chan sam tapou. Tuchun tot loi loi ahi kati chu. Koimacha hiche phat na cha tot ngam talou pi chu la. Koimacha thi ding nom jong um talou pi chu che a chu. Kalungmin a kaga hiti ve na hile su. Mi pate hon chu chilai a totna nei vang. Hiche nikho ahung lhun phat na chu. Aji achate an hol masat diu ahi. Hung un, hung un, hung loi un, hung loi uvin, molsang i den u angai tai ti diu chu. Mol a kel diu ahitai, molsang pen pen ahol kit diu ahi. Abang loi cha, chasen apoh tho ding um intin, abang loi kei tho ding um intin. Khatcha cha manthah ding nom umlou diu ahi. Po thei po diu, kei thei kei diu. Ha lheh jeng hen lang hijongle, mol chung chu adel diu ahitai. Sopite, itobang in lel u hen lang hijongle, kale le ta kicholdo na diu phat um talou. Ajeh chu kicholdo uva le noi uva twi chu nahin lap ding. Twi khang khang jeng amaho akelchan a twi in adel to. Adang u iti cha ding ta, dangchah lheh jongle twi dol thei talou. Gilkel u jongle an nehna phat chan sung talou. Agel thupi pen tah chu itile mol a kahing dem, itile kahing dem ti chu ahitai. Kicha tah in, lungkham tah in, tija tah in, aji achate kel, akel, kale le jong ti thei talou. Na in mol bum aleng doh tauve, tun vang kihing tante. Ahivang twi chu ahung khang, ahung khang in la mol bum ahung gei kit tai. Akhum in ahin chup tai. Akhum in ahin chup phat in pate lunggel ipi ahi? Achaten ipi agel diu vem? Akhum ahin pha tai. Leiset chung tol akimu tapon. Iti tijat ngam tadem, iti dipchat ngam tadem? Hiche laitah chun achate hi kap le mao a pao ahin oimo tei diu ahi. He pa, ve, Noah in kong kisui a tua twi chunga um tau. He pa, ibola nangin nana sui tau? Ipi nadonbut diu vem pate? Boi, ahi nai. Noah in kong kisui un twi sang len ding ahi, tia kholhang nasap lai chun napa keiman totna kana nei. Guilhung dinga jong kana tahsan lou ahi. Tun vang hung guilhung ta. Chate, naote, Napa keima louchel jing, napa keima lungtah jing, napa keima thunun lou jing. Tunia hi bailo diu ham. Athi ding chu hitauve bou, tin te aji achate toh kingong koi uvin tin kap tauvin tin. Anop ada kibang a tui sangin achunga thi diu ahitai. Vo jang ni. Tunin jong sopite ho, Noah in kholhang asam a tui sang len ding ahi, hung kisui un ati bang. Gospel kipana thupha hin tunia kholhang asam kit. Pate, naji nachate kimna vang, huhhing a um tauvam, pengthah tauvam. Pengthah lou chu vangam lut lou ding ahi. Nikhat le Pathen in thutanna ahin nei ding ahi. Hiche thutan ni teng chule naji nachate toh huhdoh a na um nadiuvin, tunin tahsanna kong Pakai Jesu Christa chu kisui uvin. Chonset lungkhel uvin lang tahsanna in Christa chu huhhingpu le lengpa ding kisan uvin. Hiche gospel kipana thupha in tunia kholhang asam a warning eipeh kit. Hia chu hiche nahsah louva, kajinu jong pengthah ham pengthah lou ham ti jong gelkhoh lou. Kachate pengthah ham pengthah lou ham jong gelkhoh lou. Anop le ju don, anop le beri chem, anop nop a hinkho mang pa chu ihi khah uva ahile, nikho khat teng le ikanau sang ding, ikisehnau sang ding, van ivet u le sang ding, lei ivet u le dong ding. Hiche chun phat kilem petcha, phat phat um petcha. Tahsanna in kong kisui ute, ti tunia Pakai mina pate ho katilkhou nom ahi. Huhhingna hung sunga chate ho. Hiche hi mopohna. Nangin ngailu lheh jongle chun nachate huhhingna napeh thei. Ahivangin huhhinga um theina diu lampi nasempeh thei. Houbung level in jong chate camp nabol thei uve. Insung level in jong home crusade nabol thei uve. Cornelia le insung miten jong home crusade a ajeh chate toh Christa kisan uva pengthah a baptize chang ahiuve. Philippi jail kot ngahpa le insung mite jong Paul le Silas a in a kouva home crusade abol a pengthah uva baptize chang ahiuve. Houbung level a nabol theilou jongle, nangma inchanga jong home crusade nabol a, naji nachate huhhinga umna ding lampi nasempeh thei e ti hi kasei nom ahi. Hichu pate mopohna, lhagao lama imopohna thupi tah. Nikhat hi Langol a ka um lai, Evangelist Chingboi ahung e, ka. Chingboi hung tou, hung tou, ipi thu ta. Ahung tou. He u, vangam census bol a hung kahi. Bol u, bol u, iti nabol. Kadoh nom chu, he u, nangin Christa itia nakisa, itia pengthah nahi ta. October tarik 31, 1981 nilhah pengthah kahi. Tohoinu la, 1982 February lha chu pengthah ahi. Chongboi le, Chongboi le Lenboi hi 1987 July lha, Aigejang chapang camp a pengthah ahi lhon. Nengcha la, Nengcha le Mimin hi 2006 kum April lha a Teenage camp a Langol a pengthah ahi lhon. Alha tah phat tah kasei. Aman kidang asa. He u, hou lamkai hota kahin bol peh a. Nangin nahet tabanga ahe koima um, kakipah behseh. Pathen athangvah chu. Hia chu kasei chu kiletsahna thu, hoithona thu a kasei. Pathen loupina ding. Ken vang, ka gelkhoh pen ka ji ka cha u hi nga u. Chi ka gel. Pathen lungsetna jal in abonchan Christa huhhingna anei uva, adinmun u kicheh tah pa khat hina kahet ahi. Nangin nang nahet angai kati. Ani channa kit a kachate chunga hung gadoh dinga kadeilou, neh le chah kiti kabol. Ju kadon poi, biri kachet poi, khaini kane poi, raja talap kane poi. Tuni kachate Pathen phattheibohna cha li kanei. Khatcha ju don jong umpon, biri chet jong umpon, khaini ne jong umpon, raja talap jong ne. Bonchauvin tuni chan geiyin thina hinkho mang cheh uvin ahi. Pathen thangvah in umhen. Amen. Ipi jeh ham itile amaho hinkhoa hung gadoh dinga kadeilou jouse chu keima hinkhoa kasuhthei. Kakipah. Pathen kathangvah. Hichun huhhingna thudol a chate huhhingna hung sunga puilut imopohna. Aban kit in athum channa a, Matthew bung 18 chang 10 na chu ve leu chun, kihong phauvin, hiche neocha lah a khat tou jong nahsah nom bou. Ajeh chu vantil teuvin vana um kapa mai amu jing uve. Ipi aseina ham? Chapang neo ho khoh nahsah nom bol hih ve. Pa tamtah, nu tamtah in chate kho helou tin nahsah mo tah ibol, ibol nom tampi. Iti bol uva. Vumsun kiti khat in kachapa le boi adai ji. Atoka heta la pa ya. Le boi le jan la ta ta jam ji. Khat pa thi ding pen a peng ding. Atahsan. Heno, kajang kila ta ta thi pen a peng ding. Chiphat le khat pa hung a. Kanu pai ta, ta, chile tu busy. Chapang nahsah mo bol. Hiti chun chapang bol hih uvin. Aban a ni channa. Chate hin question, thudoh jat jat abol chu. Thil ahet nom. A question ho hi pa hi va het lou um ji chu. Ihet lou va le boi, kahet lou hi kin lou. Ahe ho dong na ti ti ti. Hello, pum pum a chi chapang hi ti. Ta inop nop ma donbut kiti jong bol lou ve. Hiche na lama hi chapang neo numei khat. Mi nao in nao ding chu. Anu koma, "Henu, naosen ho hoiya hung doh?" Anu jong hin, "Kopi ka hung doh." Ahi chu phat na hi, khovah kal a ngalal ta chu chapang. Kona kopi le. Kihol ding ti hi imu mo a. Anu le apa hung thou a sin. Khovah chipchap ma thou a, kopi hi ana kau a. Naosen ana hol. Mulou, mulou. Kau a, kau, kau, kau. Anu hung thoudoh ve na, na thang hen hung ta. Na don thi na bol a, kopi jouse nei ti kau da a. Henu, nangin. Kopi ka naosen amin ati jeh a, na naosen ka kihol ahi. Anu sei bang bang a chu chanu na bol. Abol phat na lunghang pen koi ham tile anu ma. Min atutu a kiat ding ati chu ajingkah a at pai ta chu. Chapang neo hita nahsah mo a bol lou ding ahi. Mipa khat hi chapa hin question abol kit chu. He pa, vanleng hoitah ging ham? Chapang kihesa ta. Alha um ji. Khat pa na a in do. Ahile he pa, vacha kho lha ma ta ging lou ham? Huchi ti le ganhing su. Ahile he pa, thokang khu ganhing ijat a len le ging kit ham? Jeh chapang dong thina pat kit. Answer het lou. Chu chu chapang nahsah mo a ko. Mipa khat chapa talou a kon lampi a hi ajun suh. Ajun aga tha le vei hung doh tha da. He pa, ta na jun na tha ma na vei kisan na che ham? Goju le van kithin a ngai. Sal da. Chapang nahsah. Hiti chun chapang hi aneo nai koi lou e ti, adih lou lou in. Nahsah mong. Ipi jeh ham itile Pathen in chapang neo ho alungset. Amaho vengtup ding, ngahtup dingin Pathen in vantil khat cheh hi chapang ho ching ding anemsel. Chapang nahsah mo a kibolna, thudih louva kipuina ho hi amaho chinga kingense vantil chun Pathen koma ahe jin ahi. Hichun chapang ho chu nahsah mo bol hih uvin ati ahi. Hethei nauve. Adih lou, adih lou hi chate lungthim sunga hi. Veta, lhavah laiya chu lhasung khu ivetsah. Tivel chu namu thing ja bong e. Abah langkhat khu ngambom in alha. Langkhat khu lham got na hile khoipi kaiya lham thei lou. Ivet le ga kilou dih chet ko. Ahi chi ahi lai, nai sai lou. Abang loi dih dih hi. America te sanga Kuki te lhasunga lenglut masa hi. Ngambom chu Kuki la. Iti lenglut ngambom chu? Sanga mei khat akituh a, sanga in alhoh lut ahi ti. Ya kha ba. Mi rocket na suna jana lenga bon leng. Sanga khat in ngambom lhasunga ga lhoh lut chu gel mong. Ahi thei lou. Evangelist he si. Kuki te, America te sanga lhasunga lenglut masa ahi. Ngambom chu ahi. America te lhasunga ga lenglut niu chun, Kuki te jong aga mendoh tauve. Ama dih dih chun aga sei ahi. Mizo te, Kuki te. Galhat te, British te toh ana kidou, Sap te ana dou ngap galhang te ati. Gam le go ngailutna jeh in ipu ipa ten British te ana dou un iti. Jachat nung tah hi ga ti chu. Mi thase te hi jeh uva. Pot po a sol u le anop lou jeh uva. Ana kidou hi. Atuni ni sei uva ahile. Jat le nam, gam le go ngailutna jeh a, British te ana kap, ana dou e. I thaset jeh uva, i dou e. Ahi chu hijongle, i sei nom u chu. Chate, chapang neo ho hi. Thudih lou, nahsah mo tah bol kiti hi, bol lou ding. America ten chapang neo ho thupi